Ad nerǧu ad d-tekcem akk ciṭuḥ. Donc, Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk i wid i ɣ-d-ismeḥsisen, azul i wid i ɣ-d-isellen. Teẓram akk, ḍerrunt kra n temsal, ttɛeddayent akk ɣef medden, d ayen meḥsub iqerriḥen, lameɛna tikwal nniḍen d ayen yettarran lɣaci di nndama, yettarran lɣaci deg uxemmem, yettarran lɣaci deg usefcel. Llant leḥwayeǧ iḍerrun akka i Yeqbayliyen neɣ i Teqbayliyin, i izemren i izemren ad ilin, meḥsub deg yiwet teswiɛt n lxiq, deg yiwet teswiɛt n uɣbel, deg yiwet teswiɛt anda lɛibad ttmennin ad xedmen, meḥsub ttmennin ad ssiwḍen ar lmuḥal di kra n leḥwayeǧ. Wagi qqaren-ak d win ixeddmen lxir. Win ixeddmen lxir, qqaren-ak s teqbaylit, jamais yella bxir. Kra n win ixeddmen lxir, ay atmaten, jamais yella bxir. Ayɣer? Parce que toujours yettaf-d iɛekkuren, yettaf-d leḥwayeǧ anda xas iteddu ar zdat, yettaf-d leḥwayeǧ ad t-id-ijebbden bac akken ad yettwexxir ar deffir. Ass-agi sɛiɣ yiwen inebgi-inu, lḥerma, wagi d yiwen umi qqaren Kamal Ukrid, c'est un mécanicien, yesɛa un garage mécanique dagi di Paris. Iḍra-yas-d uqsiḍ lebɛid, d ayen ur ttmenniɣ ara akk i wabɛaḍ ad d-iḍru, xaṭer ma tessiweḍ leḥwayeǧ am tigi, ma tessiwḍeḍ ad tḥedreḍ neɣ deg uxxam-ik ad d-iḍru wayen i s-d-iḍran, ata ɣur-ni ad ɣ-d-iḥku. D acu as-iniɣ a Kamal, sexsi live-nni, xaṭer yettuɣal-d ṣṣut. Sexsi live-nni, xaṭer yettuɣal-d ṣṣut. Live-nni tettuɣal-d ṣṣut ar ɣur-k. Kkseɣ la photo-agi, c'est ça? Arǧu, waqila c'est bon, c'est bon. Donc, azul fell-ak a Kamal. Azul fell-awen. Azul fell-ak a Kamal, donc asawaḍ ar ɣur-k. Azul a Dda Ḥmed, azul fell-awen merra. Aqcic ar d tameṭṭut. Akka, taluft-agi i d-iribin akkagi, alors nekkini, aqcic-agi, ad t-yerḥem Rebbi, wellah ma ssneɣ-t. Kmaṣi-d a Kamal, ma ulac uɣilif, tesɛiḍ agaraj mécanique? Nekkini, je suis garagiste, ouais, j'ai un garage de réparation de véhicules à côté Stade de France. Alors, enfin, ça fait longtemps, il est là, ça fait depuis 2006. Di lweqt-agi, lehlak-agi, Covid-agi, sɛiɣ amɣar n baba, ad t-yerḥem Rebbi, ya Rebbi ad as-yerḥem. Yewweḍ rebɛa yehlek, après, mois de juillet, au mois d'août, yewweḍ leɛfu Rebbi. Allah ɣaleb, mois d'août, zmireɣ ad ruḥeɣ, ur vacciniɣ ara, ruḥeɣ le 23 septembre, uɣaleɣ-d le 27. Alors, ruḥeɣ ɣer tmurt, j'ai rencontré un ami d'enfance, d aḥbib, akka i d-netturebba, akka i d-nekker, akken, yenna-k a Kamal, 40 yum-nni n baba dɣa, yenna-k a Kamal, ma tewɛiḍ, yili uqcic atan yenṭer mliḥ, mliḥ di Fransa, est-ce que tzemreḍ ad tɛawneḍ, est-ce que tzemreḍ ad s-tefkeḍ un coup de main dinna deg Fransa? Nniɣ-as yerbeḥ, a leflani, kkes aɣilif. Ayen i mu zemreɣ, aql-i dagi, yenna-k, enfin, on est des amis, ẓriɣ mačči d yiwen i ɛawneɣ, mačči d sin, mačči d nat. Nniɣ-as yerbeḥ, yefka-yi-d numéro-ines, dɣa ad t-yerḥem Rebbi, numéro n Bilal-agi, deg dagi, numéro n l'Espagne i yesɛa. Yekker, leḥqeɣ-d nekkini le 27, f 12 n deg yiḍ, leḥqeɣ akken 11 ɣer 12 i d-leḥqeɣ Roissy. Azekka-nni, sawleɣ-as, numéro-nni i d-fkan, i d-fkan umeddakel-agi-inu, sawleɣ-as, numéro n l'Espagne, anda telliḍ a leflani, aql-i quatre chemins Aubervilliers. Nniɣ-as ihi dayen, nniɣ-as ihi, est-ce que tɛelmeḍ, yenna-k ɛelmeɣ, yenna-k, ini-d déjà, ssid-agi, umeddakel-agi-inu, yenna-k ini-d belli atan iruḥ Kamal ɣer Fransa, yuɣal, tekkes akk aɣilif. Effectivement, sawleɣ-as, iruḥ-d, fkiɣ-as l'adresse, yeṭṭef-d lbus, nemyager akken nekk yid-s, d kečč i d flani, yenna-k d nekk, nniɣ-as nekk i d flani. Nniɣ-as ters-d ar ɣur-i atan a mmi d lamana, iders-d ar ɣur-i, nniɣ-as, walaɣ akken liḥala-is meskin, ad t-yerḥem Rebbi. Aqcic-agi a Kamal a gma, n wansi-t? Aqcic-agi, d'origine-is akkit, d abrayǧi cukkeɣ-t. Lǧiha-nni n Lburj mi yekker deg Tezmalt. Deg Tezmalt i ilul, deg Tezmalt i d-kkren, am akken d Leqbayel, aya, Leqbayel, ttwadin Leqbayel. Mais d'origine-is akkit d abrayǧi, lǧiha n Lburj. Ihedder mliḥ taqbaylit, ihedder mliḥ taqbaylit, i baba-s, imawlan-is, akk heddren akk taqbaylit, Allah ibarek. A sidi, bon, fkiɣ-as akken ɣer lǧib, fkiɣ-as iṣurdiyen, nniɣ-as ruḥ, ad truḥeḍ, qḍu-d acu i tebɣiḍ, walaɣ akken lḥal-is meskin akka ciṭuḥ, cwiya kan. Nniɣ-as ad d-tuɣaleḍ, atah, nniɣ-as, tessen tura abrid. Nniɣ-as, ad d-tuɣaleḍ ad tenseḍ dagi. Iɛedda, fkiɣ-as iṣurdiyen i uqcic daɣen, fkiɣ-as dɣa 50 euros, nniɣ-as ruḥ, yella di Dergan akken dinna zdat-nni, nniɣ-as ruḥ qḍu-d akk 50 euros, qḍu-yas-t-id akk lḥaǧet n lmakla. Nekkini daɣen kif kif ddmeɣ ṭumubil, ruḥeɣ uɣeɣ-as-d lmeqla, ẓriɣ belli lmeqla dinna deg Waǧ ulac, a sidi. Uɣeɣ-as-d akk ayen i yekتب Rebbi, uɣeɣ-as-t-id, studio-nni i yellan deg ugaṛaj, yesɛa bien équipé, yesɛa, yella ufrigu, coin de cuisine, yella l'ordinateur, la télé, yella wifi, climatisé, yella développement cuisine, yella ixeddem sport, enfin, il y a tout, douche, toilette, المهم، مطرح, il y a tout. Ṣafi ixuṣṣ. Ula d lqahwa, netta mi lqahwa tella daxel. Ay, qḍiɣ-as-d akkit. Yesɛedda kra n wussan dinna. Yeqqim kra n wussan, fkiɣ-as tisura, d afus-nnes i fkan tisura. Ɛelmeɣ-as, nniɣ-as ma twalaḍ garage de mécanique, yella l'essence, yella kullec, ḥader, sidi. Tranquille, d-ikker ṣṣbeḥ, leɛmer yejjini la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ṛṛeḥma Ṛebbi, Ṛebbi as ṛṛeḥma. Leɛmer ad leḥqeɣ ṣṣbeḥ, ad nedda tawwurt ugaṛaj, ad t-id-afeɣ toujours yezwar-iyi-d, ad t-id-afeɣ yettell lqecc-is, a sidi. Après, yufa-d lxedma, yufa-d lxedma deg département 27. I d-yufa lxedma, iruḥ ar dinna, ikteb-as Sidi Ṛebbi lɛalamin ad ixdem, yernu dinna, c'est un pavillon, c'est un pavillon i yellan yerɣa. Alors, bnun-t-id, netta d yiwen uqcic sɣur-neɣ daɣen-nni. Almi d le levée de corps, yeɛni, ɛelmeɣ akk s wannect-agi. Ixeddem dinna, yeggan dinna. Dinna yeggan deg l'hôtel, yegganen. Ikteb-as Ṛebbi, c'était dimanche, yessawel-iyi-d ɣef 6 n tmeddit. Yenna-k, netta yeqqar-iyi Xali Kamal. Yenna-k, Xali Kamal, yenna-k, aql-iyi, yenna-k ad d-awiɣ lqecc-iw, ad d-uɣaleɣ ɣer lxedma, puisque yebɛed anda i ixeddem. Nniɣ-as yerbeḥ, nniɣ-as ma tesɛiḍ iṣurdiyen ur tesɛiḍ ara, puisque ttaǧǧaɣ-as iṣurdiyen daxel la boîte à pharmacie. Ttaǧǧaɣ ma ixuṣ, ad yeldi la boîte à pharmacie, ad yeddem ayen i s-iɛeǧben, ttaǧǧaɣ-as lmektub-is. A sidi, nettɛawan-it i wudem n Ṛebbi. Aya, yessawel-d ɣef 6 n tmeddit. Lehdur-agi dɣa i yi-d-yenna, yenna-k ad awiɣ lqecc-iw ad ruḥeɣ. Nniɣ-as ruḥ, xdem akken i k-iɛǧeb, ass-a tasarut, d ayen i yellan. Ɣef 1:21 n ṣṣbeḥ, tdikluci tmes deg ugaṛaj. Nekkini deg yiḍ, a Dda Ḥmed, ttarraɣ portable-inu mode avion. Ur ẓriɣ ara, ttenkareɣ zik, ttenkareɣ ɣef 4:30, 5 n ṣṣbeḥ, ttenkareɣ. Ɣef 5 n ṣṣbeḥ, dɣa swiɣ lqahwa. Kkseɣ-as mode avion portable-iw, wellah a sidi ma wwḍen ula dqiqa. Ḥaca, kkseɣ-as mode avion, iṣun tilifun. Ya Ṛebbi, d leɛnaya-k. Xaṭer ɣas mi yemmut baba, ṛṛeḥma Ṛebbi, le 19 août, c'est le même cas, akken ɣef 5 n ṣṣbeḥ dɣa, i d-yewweḍ lexbar, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, umɣar n baba, nniɣ-as a Ṛebbi ttxil-k, mačči kra n leɛfu. Amkan-is di talwit. Dɣa, répondiɣ tilifun, ufiɣ d mmi-s n ɛemmi. Anɛam a Sufyan, yenna-k yes-k tesliḍ, d acu? Yenna-k yerɣa ugaṛaj-ik. Yenna-d kan yerɣa ugaṛaj-ik, kupiɣ fell-as, ssawleɣ-as direct i Balal akka, terḥem Ṛebbi. Ssawleɣ-as ulac. Dɣa ssawleɣ-as i yiwen lǧar, qqaren-as Murad. I s-qqaren, en face ugaṛaj-iw kan i yella, ssawleɣ-as, nniɣ-as a Murad, ẓriɣ belli yeṭṭis ara. Ssawleɣ-as, nniɣ-as a Murad, dis-moi la vérité. Est-ce que aqcic yemneɛ neɣ yemmut? Neɣ ma yella dinna, neɣ amek? Puisque nekkini, yenna-k ad awiɣ lqecc-iw ad ruḥeɣ. Dɣa yenna-k, nxeddem Murad, yenna-k a Kamal, i yelhan d ṣṣber. Yenna-k yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Dɣa wellah ma ẓriɣ amek i ruḥeɣ, amek i wwḍeɣ. Wwḍeɣ ɣer dinna, ufiɣ mačči, ur ẓriɣ ara akk. Nwala akk, nwala le reportage n txedmeḍ ɣer lgaṛaj-nni, nwala akk. Leɛǧeb, leɛǧeb, d acu ad nini, acu ad nini, meḥqer dinna. Ufiɣ la police, ufiɣ des pompiers, les journalistes, bac ad hedreɣ, nniɣ-as ur d-hedreɣ ara. Déjà, ça va pas le moral-inu, choqué akken, nniɣ-as acu ur d-hedreɣ ara, yeɛni, mačči ur d-hedreɣ akken, ṣṣbeḥ-agi. 5 n ṣṣbeḥ, 5:30, dɣa hedren-d akk la police, la police d'Aubervilliers, i d-ihedren. Après, la police scientifique-nni, Bobigny, dɣa nnan-d ad ruḥeɣ. Ad ruḥeɣ, nniɣ-as yerbeḥ, dɣa yella mmi-s n ɛemmi, qqaren-as Sliman, nniɣ-as a Sliman, puisque nekkini xemmeɣ ciṭṭaḥ, cukkeɣ ciṭṭaḥ, nniɣ-as nehṛ kan keččini. En même temps, yella yiwen n voisin dinna, d Arumani. D Arumani neɣ d Moldavie, ma cfiɣ, tamurt-nni-ines. Puisque netta, mais yesdifilmi akk la scène-nni, d netta i yeẓran akk amek, c'est un voisin. Dɣa nruḥ, newweḍ ɣer dinna, rebobiné, dɣa seqsan-iyi-d amek i s-tefkiḍ tisura i uqcic-agi? Iwacu i s-tefkiḍ? Est-ce que teẓriḍ belli la loi c'est interdit? Nniɣ-asen d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mais ma ttmuquleɣ daɣen-nni, ad yeṭṭes deg berra, ad t-ineɣ usemmiḍ, neɣ il y a beaucoup de choses, neɣ ruḥ lbeɛd ad yaker, neɣ Ad t-nɣen, zemren ad t-nɣen, zemren ad t-ɛerrin, zemren ad t-wten, zemren. Voilà, tout est possible di tmurt-agi. Teẓriḍ kullec ad neqmen. Nniɣ-as, voilà, yečča yeswa, ur sɛiɣ acu i t-ixuṣṣen, nefka-yas asurdi, uɣeɣ-as-d lqecc, akk ussan, ḥeqq Rebbi, a sidi, ur sɛiɣ acu i t-ixuṣṣen. Ṛṛeḥma n Ṛebbi. Yewweḍ lajel-is, anda i umneɣ, a Dda Ḥmed, lajel, anda i umneɣ. Tagi, ma yehwa-yak, atan sɛiɣ les photos dagi, weḥdeɣ Ṛebbi lɛalamin. Yenna-yak, apparemment aqcic-agi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, iɣer-as s ṛṛeḥma, yesɛa 6 000 euros merk di tmurt. Yesɛa akamyun, cerken-t ɛni netta d yiwen, ukamyun-nni, d Bilal, ad t-iṛḥem Ṛebbi, i t-id-iripari akk ukamyun-agi. Aya, winna nfaraq netta yid-s, winna ikemmel ixeddem lxeḍra, Bilal iruḥ d Fransa. Yeḥqer Ṛebbi a Dda Ḥmed, i yesmad i yiman-is. Aragaraǧ-iw ara yerɣa ɣef 21, ara kamyun-is ixdem l'accident deg Ǧebbaḥiya deg Lbwira, ur ssineɣ ara Ǧebbaḥiya-agi, atan sɛiɣ les photos ukamyun-is. Ur yemmut ara garaǧ-iw, ad yemmet, akked netta i t-inehṛen, ahat yemmut di tmurt. La remorque tekcem deg la cabine. Yewweḍ lajel-is, ass-nni t-id-nniɣ ara, mi d axir i d-yenna gma-s. Ce n'est qu'après, xaṭer ce n'est qu'après ad teffɣen akk, ad tdikuvriḍ, mačči imir imir. Ccɣel-agi ad d-tasen après. Oui. Voilà. Voilà. Après, voilà, aql-i ufiɣ-d iman-iw nekkini, agaraǧ-iw, sɛiɣ des problèmes, sɛiɣ des grands problèmes, sɛiɣ au niveau des assurances, macakil imeqqranen, ur tefri wara. Aqcic-agi, Kamal, yesɛa lekwaɣeḍ neɣ ur yesɛi ara? Ur d-nenni ara justement ɣef wannect-a. Ur yesɛi ara. Twalaḍ. Ulac. D annect-agi i k-yejjinin ciṭuḥ diɣen. Yejjini mliḥ wannect. Mliḥ. D awal kan i d-iqqar. D awal kan. Yejjini mliḥ wannect-agi. Xaṭer nnan-iyi-d, mi fell-i nekkini, beɛd fell-i, nnan-d mi kečč ad tesɛiḍ sdaxel. Mi keččini, atan txedmeḍ, teɛyiḍ, par exemple, ur tesɛiḍ aucun droit sdaxel-nni. Ɣef laǧal l'essence, ɣef laǧal akk winat. L'essence, ben oui, c'est un garage de réparation. Llant ṭumubilat, daxel ṭumubil i yerɣan. I yerɣan, i ṭumubil-nsen daxel-nni. Voilà, voilà. Da ṭumubilat, puisque kini xeddmeɣ, ttréparé, même ṭumubil-nsen terɣa, d'ailleurs, anda i yemmut, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, yernu-d lajel-is, yewweḍ-d umanaɣ, yewweḍ-d lmektub-is, ḥeqq Ṛebbi a Dda Ḥmed. Walu kan seg wul-nni i yekcem akkenni. Puisque agaṛaj-iw, ur ẓriɣ ara ma tessneḍ neɣ ala, yesɛa snat tewwura, i yesɛa tawwurt tamecṭuḥt, yesɛa tawwurt, un grand portail. Tsekneḍ tawwurt, tin as-ssulin akkenni la police, xedmen-as ssensla. Sin i yekcem, sin dɣa, ṭumubil i yellan akken zdaxel, dɣa d aqbayli, tesɛa problème de mariage, d'ailleurs, on n'arrive pas ad tt-id-récupérer, puisque la police teqqar mazal. Lukan sinna, yernu s zdaxel, ur teḥwaǧeḍ ara akk tasarut. D akulci kan i yesɛa, parce que ad teffɣeḍ. Asmi mektub Ṛebbi lɛalamin, u lɣaleb, yeffeɣ-it leɛqel. Au lieu d-yeffeɣ sinna, yerra-d metwal agaṛaj meqqren, tewwurt tameqqrant, zdat lbiru-inu nekkini, yeɣli entre une voiture, c'est une Audi, la police, akked une 207, une cliente d taberkant, yeɣli. Yerna waqila, il y a eu des explosions a Kamal, parce que d'après lfilm-nni nwala, il y a eu des explosions. Ih, ouais. Yella tqaɛed le chalumeau, yella lgaz-nni, le gaz de clim, R34, kif kif, yella la moto-inu, Sɛiɣ scooter yeččur d essence. Iḍ-nni kan sexdmeɣ le plein. Yesɛa la chauffage d'atelier, yeččur daɣen d lefyul. Yesraɣ Rebbi, ṭumubil-nni igarri deg ugaraj d amecṭuḥ, essence, yesraɣ Rebbi, ala tin i ṭumubil essence, ṭumubil essence deg ugaraj. Reste akk d lgazwal. Mi yexdem beaucoup plus ayennat, les dégâts, zemreɣ ad d-iniɣ nekkini, c'est le chauffage d'atelier, plus scooter-nni, après teṭṭef, dayen teṭṭef. A Kamal, bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Bon, nekkini ur k-id-ɛriḍeɣ ara kan akka pour rien. Tura nekkini, est-ce que je peux lancer un appel i Iqbayliyen i yellan dagi di Fransa, akken ḥami, ad k-d-nejmeɛ ciṭuḥ uṣurdi, par exemple, swayes ara tqableḍ akka ciṭuḥ tawacult-ik, puisque tawacult-ik dagi yellan, ahat aql-ak txuṣṣeḍ, ama d ameṣruf, ama d leḥwayeǧ akka, je sais pas moi, teḥwiǧeḍ i warraw-ik, neɣ acu, est-ce que nezmer, yeɛni, ad k-d-nexdem akka ciṭuḥ afus n lemɛawna di tmurt-agi n Fransa? Acu ad d-iniɣ a Dda Ḥmed, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wen ibarek Rebbi. Pour le moment, igad ara yesɛan i lqaɛa, mais igad Rebbi, mais igad Rebbi, les assurances ugint ad qeblent dégâts-inna, parce que déjà, t'as commencé ni dukk tisebbiwin, d acu i k-yewwin ar daxel, d acu i k-yewwin, dinna ad ḍelbeɣ a Dda Ḥmed, parce que mačči dinna ad qableɣ, aṭas n ṭumubilat i yerɣan, ṭumubilat sɛant ras lmal, yiwet bab-is ixelleṣ 9000 euros, yiwet ixelleṣ 17 000 euros, 15 000 euros, nekk sɛiɣ la facture, yiwet, c'est une Audi A3, 1000 euros, txeddem 7000 euros, 6000 euros, i yerxsen ala une 207, akken ad tesweḍ waḥed 2000 euros. Yernu le problème qui se pose, ils m'ont résilié le bail sur place. Le bail kksen-iyi-t. Kksen-iyi-t, ḥebsen-iyi-t sur place. Ufiɣ-d iman-iw deg liḥala tixer kan. Ih, tura Kamal a gma, bon, mačči ala keččini umi tezmer ad d-teḍru, nul n'est à l'abri, tout le monde tezmer ad s-d-teḍru ccɣel-agi. Surtout ma tɛiwneḍ abɛaḍ ur yesɛi ara lekwaɣeḍ, ilaq ad tili ciṭuḥ n lemḥadra. Win akken ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, ilaq diɣ ad iḥader iman-is. Meɛna, faut pas baisser les bras, ur nettɛawan ara lɣaci, c'est-à-dire, ilaq ad nessi ad nɛiwen, mais ad nwali d'autres façons amek i ilaq ad tɛiwneḍ lɛebd. Ilindi, ma tesliḍ, yella yiwen akka, yewwi aqcic s axxam-is, c'est un jeune. Aqcic-nni, il était malade, yehlek, yemmut-as deg uxxam-is. Iḥun Rebbi, aqcic-nni yesɛa lekwaɣeḍ, en plus wagi acu yexdem, imi iwala aqcic-nni ça va pas, yessawel i SAMU, ruḥen-d, donc évacué-t à l'hôpital, yemmut i l'hôpital. Donc, c'est-à-dire quand même, il y a des réactions, mais keččini, puisque d agaraj mécanique, c'est normal, mačči dinna ad teqqimeḍ toute la nuit. Xas walaɣ-k, Allah ibarek, tettqeṣṣireḍ agiṭar, tout ça, mais lɛebd ixeddem, ad yuɣal ad yeɛyu, ad yuɣal mačči kan dinna ara yettɣima. Xas akka tiswiɛin txeddmeḍ ssehrat, ad tafeḍ dinna tettqeṣṣirem, mais tikwal nniḍen, lɛebd ad yili yeɛya. Bien sûr, nxeddem. Acḥal tikkal nexdem lweɛda dinna, akkagi, ma d lɛid, acḥal tikkal nexdem seksu dinna, les clients. Aha kan, walaɣ un commentaire ak-yeqqar yiwen uqcic, xedmeɣ ar ɣur-k a Kamal, yeckeṛ-ak-id akk, aha kan. Ben, efk-as azul d aḥmayan, azul fell-as. La ɣaleb, tagi d ddunit, iqedder-itt-id Rebbi, lḥemdullah, qqareɣ-as Rebbi lɛalamin, lḥemdullah, d lxir i xedmeɣ. Mačči d lḥaǧa i ixesren i xedmeɣ, d lxir i xedmeɣ, la ɣaleb, iqedder-itt-id Sidi Rebbi lɛalamin, merḥba s yes, merḥba s yes a Rebbi. Ouais. Merḥba yes. Donc, ad d-iniɣ kan i Iqbayliyen akk yellan dagi di Fransa, ma yella wamek ad ken-yehdu Rebbi, ma yella wamek ad tkuntaktim Kamal, ahat numéro téléphone-ines tessnem-t akk, puisque yesɛa garage mécanique, ma tzemreḍ a Kamal ad sen-tefkeḍ numéro téléphone, ma yella wid ad n-yessiwlen ahat zemren ad k-ɛawnen, ciṭuḥ uṣurdi, akkagi, ayen umi yezmer, neɣ ma yella wacu teḥwaǧeḍ, axaṭer ad k-d-ssawlen lɣaci, c'est sûr. Ma tebɣiḍ ad d-tefkeḍ numéro téléphone-inek, ma ulac uɣilif. Yerbeḥ, 06 34 43 00 24. Alors, 06 34 43 00 24. 24, exact. Rǧu ad s-d-ɛawdeɣ. Donc, 06 34 43 24, akka. Xaṭi, xaṭi. Rǧu. 06. Smeḥ-iyi kan ad ddmeɣ stylo axir, ma ulac uɣilif. Voilà, xaṭer nekkni nesɛa l'Alzheimer. Alors, 06 34 43 43 00 24. 00 24. Donc, 06 34 43 00 24. Voilà. Ad t-id-ɛawdeɣ. Ayen yeɛnan les avocats, ma yella wi yessnen akkagi un avocat lɛali, ssufɣeɣ yiwen n avocat dagi deg Berransi, Clara Icidi, ur iruḥ. D'ailleurs, asmi i d-yessawel, iḥwaǧ iṣurdiyen, imir asmi iruḥ ɣer ɣur-s, yenna-d, ça va, ur nṭerreɣ ara mliḥ. Wellah, anda akk yebɣa iceggeɛ, yewwi-t iṣurdiyen. Tribunal Bobigny, tesɛa wezgen i d-iwezgen ar ruḥeɣ. Wasmi n uṣurdi, lexbar, après ɛawed une avocate nniḍen. Mais il est jeune, ur ẓriɣ ara est-ce que tefɛel neɣ tefɛel yiwen ɣur-s, enfin, la famille n uqcic-agi, yewwi fin yeɛnan akkagi, les assurances-agi. Mais ma yella tagi ɣer avocat yeqwan mliḥ, yespécialisé deg lecɣal-agi, ayen yeɛnan les assurances, ɣas axaṭer atan ḍrat deg les assurances-agi, nekkini ur nwiɣ ara, mačči d Dda Ḥmed, c'est courtier, c'est un courtier, mais il a fait une erreur grave, très grave, yeɣleḍ ur yi-d-yefki le RIB de AXA, yefka-yi-d le RIB de MMA, enfin, la, yeɣleḍ, ufiɣ iman-iw ttxelliṣeɣ deux assurances, AXA plus MMA, à la fin des comptes, ufiɣ iman-iw ur ssuriɣ ara, ur ssuriɣ ara, ɣef wayagi i k-n-ffɣeɣ ccreɛ, nekkini sɛiɣ des relevés de compte, lbanka belli ttxelliṣeɣ, lbanki témoigné, mi yufi place ṣerfen, ugin akk-it, ttafen-d tasebbirt-nsen, mačči d yiwet i d-ufan, mačči d snat, lḥeqq d ḥaǧa, d acu i t-yewwin uqcic-nni ad ikcem ar daxel. Tagi ɣer lebni, ɣer lebni. Donc, tanemmirt-ik a Kamal, ad d-iniɣ, awen-iqqar Kamal, ay atmaten. Alors, 06 34 43 00 24. Wagi win yebɣan ad s-yessiwel i Kamal, xas ad s-yini awal, ad t-iṣebber déjà d aṭas. Win izemren ad t-iɛiwen, ad t-iɛiwen ciṭuḥ uṣurdi. Win izemren, Kamal Oukrid, win izemren ad s-d-yaf un avocat. Je suis sûr et certain que vous avez des avocats kabyles, dagi di Fransa, llan les avocats kabyles, ǧehden, ma yella wamek ad ten-tkontaktim i urgaz-agi lɛali, d aqbayli, ur ilaq ara ad t-neǧǧ, axaṭer d lxir i yexdem, argaz-agi d ayen yelhan i yexdem, ilaq ad s-nefk afus lemɛawna, mačči d abruy ara s-nebru. Xaṭer lɛebd ara ixedmen lxir, ad s-tebruḍ, imagine-toi, azekka ad yehder, ad s-yini xedmeɣ lxir, bran-iyi Iqbayliyen, ay atmaten, ǧeɛleɣ nul n'est à l'abri, zemreɣ ad d-teḍru akk i nekkni. Awal-ik n taggara a Kamal a gma. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa a Dda Ḥmed. D acu am d-yenna win ibarek Rebbi. Kra n wid yesteqsan, llan actuellement je suis à l'hôpital. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, kra n wid yessawlen, kra n win iḥawlen. Acu ad d-iniɣ a Dda Ḥmed? Kfan lehdur. Ad d-iniɣ, win i ɣ-iɛawnen, surtout ma yufa-yaɣ-d un bon avocat lɛali, ay yesselken deg taluft-agi, xaṭer mačči d taluft isehlen. Ar tura, ssawaleɣ-as i la police n Bobigny bac ad d-ssuffɣeɣ un véhicule i yerɣin ara, ugin, toujours kan akken i ugin. Ilaq-iyi un bon avocat lɛali. Imawlan n ṭumubilat ḥerṣen-iyi mliḥ, mliḥ. Mliḥ i yi-ḥerṣen. Ouais. Wa k-iqqar efk-iyi ṭumubil-iw, ḍebber aqerruy-ik, wa k-iqqar wwiɣ-ak ṭumubil, mačči akken nwiɣ ad teḍru, wa k-iqqar, kul yiwen d acu d-iqqar, la ɣaleb, la ɣaleb, qqareɣ-asen d acu ur nxeddmeɣ ara. Rnu-yas lmut n uqcic-agi diɣen, rnu-yas, ouais. Voilà, voilà, voilà. Dduklent-d. Mreḥba. Rnu-yas kečč tesɛiḍ tawacult, ilaq ad tt-tqableḍ. Tesɛiḍ arraw-ik. Sɛiɣ arraw-iw, sɛiɣ arraw-iw. Voilà, wigi akk lli, Tanemmirt a Kamal, aḥuddu aḥunu fell-ak. Aɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Tanemmirt a gma Kamal. Tanemmirt. Tanemmirt a Kamal. Ṣaḥit a Kamal. Donc, aytmaten, donc ad nɛawed kan, des fois, akkagi, wid ixeddmen lxir, qqaren-ak ur iggan bxir, d ṣṣeḥ, ḍerrunt-d, lameɛna ilaq ad nemɛawan akken nebɣu yili, ad nemɛawan wway-gar-aneɣ, mais d'une façon, ur ẓriɣ ara, akka am tiyitwin am tigi, tebɣiḍ ad tɛawneḍ abɛaḍ, ma tesɛa ciṭuḥ uṣurdi, xelleṣ-as axir l'hôtel, dinna ahat ad yili plus, neɣ tesɛiḍ axxam, tettekleḍ belli ulac, ur ireqq ara, ulac times, neɣ anda ẓriɣ nekkini, parce que des fois, d ṣṣeḥ yuɛer mliḥ, mliḥ, surtout tamurt-agi, tamurt mačči ad s-tiniḍ ad skiddbeɣ neɣ ad ffreɣ, sɛan kullec. U wamag yewɛer ara fell-as ad s-yini d amakar, iruḥ-d, yekcem ar daxel ugaṛaj-iw ad yaker, neɣ yewɛer ara fell-as ad d-yaf lḥaǧa nniḍen, sin ur tt-ssineɣ ara, ur ẓriɣ anwa amek i yekcem ar dihin, neɣ yuli lḥiḍ, neɣ anda ẓriɣ nekkini, mi xaṭi, Kamal, tettwalim-t d argaz sincère, yenna-d tidet, ama i la police, ama i nekkni. Ad s-iniɣ i Kamal, tanemmirt-ik, lkuraj. C'est vrai, yuɛer lḥal. Déjà atan ussan-agi atan di l'hôpital. Xaṭer ma tiliḍ di lḥala am tagi, qqaren-ak, ay yemneɛ Rebbi deg wayen ur xdimeɣ ara. Wamma ayen xedmeɣ, bniɣ fell-as. Akka i qqaren s teqbaylit. Tanemmirt-nwen akk kunwi i ɣ-d-itebɛen. Tanemmirt, ḥuddu aḥunu fell-awen. Donc, ar tufat.